Wana Heri Sumur Batu Badar Hayam anu mana Baguna Wana Heri anu mana Aturan Bayar Laguna Wana Heri Sumur Batu Badar Hayam Bayar Laguna Memang kuring Wana Heri geus rumahnya kudu di apa Heri Sumur Batu sebut-sebut batur lawana Sumur Batu rumah tangga jeung manehna Wana Heri Sumur Batu di sana wana Sumur Batu bergetarmin Sumur Batu bayar lagu memang kuring bertetamin anu banger biar tua Paneri asal-asal kaya kahoyong kuring laksana politisi Paneri motor Vespa Pak Heri jalan-jalan kona Sumur Batu lompat Vespa barang amprok apa Heri Sumur Batu ya jajakeun sakaposong rada heran apa Heri Sumur Batu di sana apa Sumur Batu pajaheun presiden jeung bapak. Balapan surga dosa Bari Sumur Batu di sana poona Kapayun deui Bari di sana poona anu bagus Sangkan jantan seuyuna Sangkan jantan seuyuna Bola di serangan Bari deui Mundur Bola di serangan Baheri Urung di panggung Bola di serangan Baheri anak bagus Urung kerasa lalu ini Bola di serangan Baheri Kerasa ya Bola di serangan Baheri Gawising mah Bau dia nabarara kapiang deui jadi panglipur. Kena kabur, kena kabur, nokar bingung. Semar-semar kuncung dana nolong Semar kuncung ya gegelar ning alam wayang aku miraga sukma ya miraga sukma. Dan terus terang kalau kata orang sekarang bapak teh lagi galau. Dari apa sebab? Bukan soal kesusah, bukan soal hidup langsak, galaunya orang tua teh. Bapak lihat terutama anak bapak Udel, Gareng, dua-duanya teh ke orang tua kayak Ada persoalan kayak ada masalah. Yang namanya orang tua sama anak mah umpama ada masalah, ada persoalan, bagus jelek juga kita musyawarah, ngomong sama orang tua apa yang dikepengen, bilang sama orang tua apa yang dimau, ya man. Sebab yang namanya orang tua juga pengen anak semuanya hidup senang, semuanya anak serba kecukupan, pengen nggak kudu anak-anak. Dah siapa sih yang hidup di alam dunia pengen belangsak? Semuanya juga pengennya mah senang. Hah? Bakal paribasa yang namanya orang tua mah kaki dibuat kepala, kepala dibuat kaki. Yang penting mah asal anak ketemu ama senang, yang penting mah asal anak ketemu bahagia, juga orang tua udah ngikut girang. Bahasa si samantea yang namanya hidup mah sungsang sumbel dilakonin buat anak. Makanya ada peribahasa kata yang namanya anak kalau udah doraka sama orang tua jangan harap pintu sorga bisa terbuka. Sebab apa? Sebab redonya orang tua, redonya Gusti yang Maha Kuasa. Jangan rumasa kita punya jabatan, jangan rumasa kita lebih kaya dari orang tua kita, terus orang tua kita teh kita anggap rendah, rasanya kurang hormat ke orang tua. Jangan. Orang tua mah jangan dianggap sepele. Hah? Punya jabatan, anak jabatan tinggi, coba kalau bukan dari orang tua dari mana? Apalagi zaman sekarang mah ya mak, yang namanya hidup teh beras makin lama makin mahal. Usaha gak kayak zaman dulu. Zaman dulu mah kita tangkrang tongkrong di perapatan juga yang penting mah punya motor, tibang ceban 20 gocap mah dapat. Karang mah boro-boro. Hah? Cuman yang namanya hidup di alam dunia mah intinya kita kudu bersyukur pada yang Maha Kuasa. Dari apa sebab? Utamanya mah hidup yang penting mah sehat aja, sehat. Biar dunia kita banyak, kendaraan kita bagus, punya istri cakep, kalau kagak sehat mah buat apaan? Nah, ini yang paling bahaya. Di tempat tontonan juga kita biar banyak yang cakep juga, kalau lagi kagak sehat mah ya boro-boro resep sama yang cakep. Hah? Mikirin penyakit juga asal mah. Punya kendaraan bagus, apaan kalau kita kagak sehat mah tibang diajak jalan-jalan sama anak nggak lebih dari ke rumah sakit. Apalagi kalau kayak zaman sekarang mah deh, tong boros sifatnya orang tua, anak baru setengah tua juga, anak muda juga penyakitnya udah macem-macem. Segala penyakit kanker udah macem-macem. Penyakit yang paling berat mah penyakit yang stroke. Jalan kita nggak bisa, makan medoyan, tibang emosi. Apalagi bini cakep masih baru ongkoh, terus kita kena penyakit stroke. Waduh. Pan yang namanya kesukaan mah nggak lelaki nggak perempuan ya man. Kalau yang namanya masih baru mah. Punya lakinya udah nggak bisa bangun, udah nggak bisa jalan-jalan acan. Apalagi kalau bini kita habis mandi pakai anduk doang, waduh. Tibang larak. Kita paling asal. Bini lewat tuh bang ngalar duda. Iya. Sebab tibang bisanya waas. Malah kita dulu mendelit. Kalau emang kita punya duit, bakal paribasa dari kita nggak bisa jalan supaya bisa jalan, jangan lagi sejuta, 2 juta, 100 juta masih kita bayar. Oh, masih bayar. Hah? Bukannya tibang sekedar jalan aja, mata kita aja karang umpama mata kita nggak ngeliat, supaya bisa ngeliat jangan lagi gocap 100 juta, 200 juta masih dibayar kalau yang punya duit mah. Supaya apa? Supaya bisa ngeliat. Makanya sehat itu mahal. Hah? Cuman pan kita kudu inget sama umur, udah tua mah paling juga bisanya kesukaan mah sama, kemauan mah sama, cuman tenaga yang beda. Agak. Kalau ngelihat perempuan yang rambutnya bule terus gemuk, ongkoh montok ongkoh lewat di depan kita, namanya udah tua mah pantasnya. Bang bisanya ngoaas. Tibang bisanya waas. Lagi ngeliatnya gede, mikirin di mana itu. Apalagi ngelihat yang gede, bu dia lewat di depan kita, kita mikirin bagaimana ngerubuhin. Apalagi kalau yang mantan si Omar. Buat jatuh. Ilok anu yang namanya laki bini, bini kita gemuk kudu ngerubuhin berdua sama tetangga. Kalau dia nggak ngikut, kalau dia ngikut. Iya. Kalau udah jadi bini mah kita liatin begitu. Emang itu aya naon gitu bapak. Nah, tadi bapak bilang makanya bapak kumpulin anak bapak bukan mau dikasih makan yang enak, bukan mau dikasih pakai yang bagus, terutama si Udel, si Gareng itu kalau ngeliat bapak teh kayak benci, kayak ada yang dimau. Ah, anak kali pengen berumah tangga tinggal ngomong ke orang tua. Ya taruh ngomong juga bapak ngawinin anak make apa? Apa itu di samping keramat tanah siapa coba? Tanah bapak, tanah siapa? Itu yang di atas. Yang ada mobil kijang, tanah siapa? Tanah bapak, tanah siapa? Ah, aki-aki lagi PA. Tibang tanah orang lah pakai segala ditanyain. Udel, kebetulan bapak nih nanya kita reng, lu yang ngomong apa gue yang ngomong? Mendingan Kang Udel aja ngomong, saya mah bukan apa-apa, boro-boro sifatnya ngomong sama orang tua. Kemarin juga saya ngomong sama RT, saking grogi-groginya kue pancong sepiring habis pisan sama saya. Saking grogi, belum ngomong nyomot kue pancong, belum apa kecandak ngomong nyomot kue pancong, sepiring habis pisan. Bukannya grogi, itu tolol, lapar. Udah Kang Udel aja yang ngomong dah. Jadi saya ngomong sama bapak, cuman bapak jangan kesel nih pak nih. Pan tadi bapak bilang yang namanya orang tua sama anak mah bagus jelek kita musyawarah. Coba ngomong Udel, ngomong di hadapan orang tua. Maaf ini mah pak. Jadi sebenarnya pak, iya emang juga kalau bapak memiskin, mungkin perasaan bapak udah rasa betah, bapak mah bisa hidup tenang. Tapi kalau anak-anak bapak mah pak, susah kayak gini, miskin kayak gini, rasanya yang namanya orang susah mah boro-boro sifatnya di akhirat, di dunia ya udah diseksa. Bisa ngomong kayak gitu, bagaimana nggak mau diseksa? Coba orang susah pak, ada makanan, kita tibang bisa ngewaas. Wasoh gede-gede banget, pengen mah pengen, beli duitnya nggak ada. Tibang rasanya tersiksa, tersiksa. Ngarepin ada yang beli mah ya. Pengen ini, pengen itu, pak. Zaman sekarang mapan kendaraan gitu bagus-bagus. Pengen rasanya kayak yang lain, pengen rasanya saya ngerubah di nasib saya. Pan kata bapak bilang Allah gak bakal ngerubah nasib umatnya apabila umatnya gak berusaha sendiri. Maksud anak, kabarnya bapak punya saudara di kayangan jagat Suralaya, raja dewa, raja dunia di kayangan jagat Suralaya. Masa punya saudara kaya kita tibang kaya gini? Ai. Jadi anak teh tujuannya mau ngegugat, mau minta usaha sama saudara bapak. Del, yang namanya hidup di alam dunia saudara sama saudara, kalau apa udah berani minta usaha berarti udah ngajakin gak pada akur. Jarang usaha yang dipinta ke sono ini pada akur, banyakan mentar udah pada bermusuh. Ya habis kalau saudaranya kagak inget, kita antepin baik, mau lega kagak, sedikit kagak. Jangan di dunia kita ngan saukur ngombara di dunia matibang sebentaran gak bakal hidup selama-lamanya. Jangan lagi kita gak punya banda, kalipun dunia kita banyak, banda kita banyak, kalau mati apa dibawa balik? Lah kagak pak. Cuman maksud saya mah begini pak, saya mau ke kayangan jagat Suralaya bukan mau minta usaha, tapi saya mau nyari kerja. Namanya punya saudara kaya, namanya punya saudara pejabat, ya kali gawean yang lain mah di kantor, saya melihat komputer ge bingung. Atuh jadi tukang kebon atau jadi cleaning service. Saya mah apa aja pak, yang penting mah ada bayaran, dan yang penting mah ketemu makan. Kali ada lebihnya dari saya makan, murun saya bisa nyenangin bapak. Enggak tiap hari, enggak tiap bulan, setahun sekali mah murun saya bisa ngebagi ke orang tua. Pengen bagi mah habis bagaimana, membagi apa, emang enggak punya. Kalau saya punya dunia, mah saya punya gaji, mah saya punya bayaran, mau kali pak perempuan gak ada yang mau. Bagaimana perempuan mau mas saya pak? Baru saya tanya, udah melengos. Boro-boro yang muda, apa tukang lepet, saya deketin terus nutup itu tukang lepet. Saking apa, saking emang orang susah, boro-boro sifatnya yang seumur pak, yang udah tua nggak resep sama saya. Coba kalau saya punya dunia memurun, banyak perempuan yang kelawang keliwing, asal saya colek ya berhenti. Demen sama Kang Udel, biasanya asal kita colek ya segala jajanan mulu yang dipinta. Ah pengen ini, ah mau itu, ah. Jadi anak pengen ke kayangan jagat Suralaya, saya mau nyari kerja. Saya gareng mau ke kayangan, yang penting meminta didoain sama bapak, minta restunya dari bapak. Akang kumaha dawala, siapa cicing we di dieu? Engke amun urang gos monang, tah sia karak dibawa jong aing. Mane gengke dibere ku aing. Sentok-entokna. Geus naon ulah ngomong sudah tuh ah. Bagaimana Pak? Duduk. Ya, saya pengen berubah Pak. Saya pengen punya HP Android. Ya bukan apa-apa Pak, HP saya udah bunyinya titit-titit, diketin mekaret, sel nggak diket mekaret mati. Mana asal giliran adanya ngebel celkuk celkuk, udah lobet. tujuannya mau nyari kerjaan mah diizin sama orang tua. Tapi kalau tujuan anak mau minta usaha jangan, tong boro sifatnya nyatanya, ngimpinya juga jangan. Sebab rata-rata orang yang nempatin tanah usaha mah pikirannya nggak pada tenang. Curiga, curiga. Kedua, balasannya nanti kalau siapa-siapa hidup yang serakah sama usaha mah, aduh banyakan mah sengsara. Jadi diizin sama bapak, diizin lir wen. Sampainya pasukan dari negara Gilingwesi. Mar, mana yang namanya Ki Lurah Semar Badranaya? Udah jangan segala kita ajak musyawarah, kita serang aja langsung kakang. Ai anak duduk. Buta Denawa banyak bener pasukannya pak. Anak duduk dulu. Tong boro sifatnya sebangsa lain bangsa juga udah mudah-mudahan tamu ini ngebawain rezeki buat diri kita. Mundur. Saya lihat dulu pak. Suruh masuk Del, suruh masuk. Ngoyong gandrung, ngoyong gandrung kapirang aru. Siang jadi hadir yang dangdi, apa nadarwin bojong mente. Siang jadi hadir yang dangdi. Bojong menteng, aduh mana. Apa nadarwin bojong menteng, anu bagus. Apa nadarwin? Disusul ada pukul jauh. Mana yang namanya nyeman? Siapa? Mana yang namanya nyeman? Ini orang mulutnya kalingan sama hidung. Ada juragan, ada ini. Mana yang namanya Semar? Ini juragan. Gantun bentang barama, ane jera jambon deui kapayun. Bang Mijer jambon. Jaringin omah, jaringin sarang daun. Ane jera jambon deui aturan sawer lagu. Ngomong kagak benganclang ngoclong. Jajan juga kagak aja begitu. Bye.